كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: والنية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ХӀара кхидӀа а байташ Ӏамош йолу манзума дӀахьош ю вай. ТӀаккха 11-гӀа байтан тӀехь севцира вай: النية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل. والنية аьлла а деана, цхьайолу нусхаташ тӀехь ونيتنا аьлла а ду. ТӀаккха النية شرط لسائر العمل. Ният, иза условие ю боху цо, бехкам бу кхийолчу Ӏамалшна. بها, цу ниятца, الصلاح والفساد للعمل. Нийса хилар а, доьхна хилар а цу ниятца доьзна ду Ӏамална. ابتدأ الناظم بهذه القاعدة التي هي إحدى القواعد الخمس الكلية. ХӀокху правиланца, хӀокху бакъонца дӀадолийна назимса шен жайна, то есть хӀокху правиланца дӀайолийна цу правилаш. Иза пхиъ правила, пхиъ бакъонах угар, пхиъ яккхий бакъонашах цхьа бакъо ю иза. وهي قاعدة النية. Иза ниятца йоьзна бакъо ю. ويعبر عنها بقاعدة: الأمور بمقاصدها. Иштта цу бакъонах олу: الأمور بمقاصدها аьлла. Иштта правила ю вай. Иза дагахь латтий: الأمور بمقاصدها. Белхаш церан Ӏалашонга хьаьжжина ду аьлла. Церан нияташка хьаьжжина ду. وتحت هذه القاعدة مسائل. ХӀинца хӀокху бакъонна кӀелахь, хӀокху бакъонна кӀел догӀуш цхьацца масъалаташ ду боху. Дуьххьарниг и المسألة الأولى, дуьххьара масъалат. تعريف النية. Цу ният определение ومعنى القاعدة وأدلتها. Цу бакъонан маьӀна а, цуьнан далилаш а. لغة تطلق على عدة معان. Масийтта маьӀнехь леладо лугӀатехь ният бохуш дерг. منها, эцу масийтта маьӀнах долу. Из этих смыслов боху ду-кх: العزم على الشيء. Цхьа хӀума дарна тӀехь хьан сацам хилар. واصطلاحا لها معنيان. ИстӀилахьангахь ният бохучун ши маьӀна ду цуьнан. МаӀна Ӏам ду, маӀна хас ду. ТӀаккха общий маьӀна ду, цхьа конкретный, частный маьӀна ду. النية العام هي، نية العام بمعناها العام هي، ният цуьнан общий долу смысл, цуьнан общий, иза цуьнан маьӀна: انبعاث القلب نحو ما يراه موافقا لغرض من جلب نفع أو دفع ضر حالا أو مآلا. Иза дог тӀегӀертар ду иза шена гуш долчу хӀуманна, тӀаккха шена дезаш долу хӀуманца соответствовать деш, пайда тӀебарехь хуьлийла иза, я зе юхатохарехь хуьлийла иза, карарчу хенахь я тӀейогӀур йолчу ханна. وهذا المعنى العام شامل للأعمال الدينية والدنيوية. ХӀинца иштта эцу определенио, хӀокху билгалдаккхаро чулоцу динан а, дуьненан Ӏамалш. ШолгӀа долу النية بمعناها الخاص. Цуьнан частный или цхьа конкретный долу маьӀна: هي قصد الطاعة والتقرب إلى الله عز وجل. Иза АллахӀан герга вахар ният хилар ду-кх иза. Цунна муьтӀахь хилар а, цунна герга вахар ниятца. بإيجاد الفعل, Ӏамал ярца, أو الامتناع عنه, я цунах муьлхха цхьана Ӏамал юхкетарца. Юхкечу хенахь а ният долуш, АллахӀан герга ваха а, цунна муьтӀахь хила а. ومعنى القاعدة, хӀинца оцу бакъонан маьӀна: أن الأعمال كلها القولية والفعلية تترتب آثارها على اعتبار مقصودها ونية عاملها. И Ӏамал шаерш, я дешнашца йоьзна ерш а, я цхьа хӀума дарца доьзна йолу и Ӏамалш а, царна тӀегӀитталуш, царна тӀейогӀуш асарш ю, последствеш ю. ТӀаккха уьш яр нияте хьаьжжина, еш волчун нияте хьаьжжина. والأدلة على هذه القاعدة, хӀинца далилаш хӀокху правиланна, حديث عمر رضي الله عنه مرفوعا, Ӏумаран хьадис ду. إنما الأعمال بالنيات аьлла долуш ду. قوله, иштта АллахӀан дош ду: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضاة الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Дика дац боху церан дукхах долу, къайлаха долу къамелашах, тӀаккха сагӀа даларца, омар дарца бен, диканиг де аларца, я нахана юкъахь барт барца. И ша динарг, и ша дерг вай хьахийнарг, и динарг АллахӀ реза хилар лоьхуш, цунна йоккха ял лур ма ю боху. فنص على أنه يؤجر إذا قصد بهذا العمل ابتغاء وجه الله. ХӀара فنص, то есть хӀара уже хӀокху нассо гойту вайна, тӀеяздина ду, хӀара уже яздина гойтуш ду вайна, ял хир хилар стаг и Ӏамал ечу хенахь, шеца Ӏамалца АллахӀан дуьхьа цо иза йина хиллехь, цунна ял хилар, и хир хилар гойту хӀокху аято. ТӀаккха иштта СаӀд бин Аби Ваккъасо дийцина долу хьадис а: إنك لا تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت بها. Ахь сагӀа лур ма дац, и лучу хенахь АллахӀан юьхь дуьхьа ахь и луш долуш, إلا أجرت بها, хьуна цунах ял хилий бен. حتى ما تجعل في في امرأتك. Ур-атталла ахь хьайн хӀусамненан бага юьллуш йолу яа хӀума а тӀехь йолана дӀаяздеш ю хьуна, ахь сагӀа делча санна дӀаяздеш ю хьуна. المسألة الثانية, шолгӀа долу масъалат. العلماء يبحثون النية من جهتين. Ӏелимнаха ният шина агӀо толлуш ду иза. من جهة العمل نفسه, ша эца Ӏамал агӀор а, وهذا يبحثه الفقهاء. Иза факъихаш лохуш ду. И цара бахьс деш ду цу хьокъехь. والمراد بها, хӀинца цунах лууш дерг хӀун ду? أن تعقد النية لعمل معين. Иза ният дехкар ду иза цхьана билггалчу Ӏамална, цхьа определённый Ӏамална. كأن تصلي أربعا. بأن, أن تعقد элира вай, иштта ала йиш ю, أن تعقد ала йиш ю, أنت. كأن تصلي أربعا. Диъ ракаӀат ахь ламаз даре терра, масалан. وتنوي بها صلاة الظهر أو العصر. Иштта эцу ниятца ахь диъ ракаӀат дечу хенахь, я делкъа ламаз, я малхбуза ламаз ният хуьлу-кх. وهكذا, иштта кхира. То есть иза уже جهة العمل, ша эца Ӏамалехь хила дезаш долу ният ду хьан иза. Ахь, масалан, диъ ракаӀат дечу хенахь и Ӏамал со стороны действия хила езаш йолу намерение, эца действица, эца деяница йоьзна йолу. И хӀун ду, ахь деш долу диъ ракаӀат, я делкъа хуьлийла, я пхьуьйра хуьлу иза, я маьркӀажа хуьлу. من جهة المعمول له. ШолгӀа йолу агӀор Ӏелимнаха толлуш долу ният, ниятца доьзна долу. Иза ахь и Ӏамал хьенан дуьхьа йина. И агӀо а хьовса. وهذا يبحثها أهل الاعتقاد. Иза Ӏакъидат охӀланна убежденица доьзна долу. И хӀума толлуш болчу Ӏелимнаха толлуш ду. وكذلك أرباب السلوك. Иштта некъан тӀаьхьа баьзна болуш болу нах а. То есть أرباب السلوك олу дегахь Ӏамалш юьйцуш болу нах буй, АллахӀана тӀе болх билар, тӀаккха дог хьацӀандар, дика Ӏамалш яр. والمراد بها, хӀинца цунах лууш дерг хӀун ду, أن تكون نيتك في هذا العمل وجه الله لا أحد سواه. Хьан ният хилар ду-кх, ахь еш йолчу Ӏамалехь АллахӀан дуьхьа, цунна дуьхьа а доцуш, АллахӀан дуьхьа, кхечунна дуьхьа а доцуш. АллахӀан дуьхьа а долуш, кхечунна дуьхьа а доцуш. المسألة الثالثة, кхоалгӀа долу масъала, حكم النية. ХӀинца ният хиларан хьукм хӀун ду? النية عبادة مشروعة. Ният иза ша АллахӀ Дала шарӀа дина Ӏибадат ду иза. ومحلها القلب. Цу ният меттиг даг чохь ю. Маттехь яц, даг чохь. وليست من أعمال الجوارح. И ният дегӀан Ӏамалшах дац иза. ومن أهل العلم من استحب الجهر بها. Ӏелам цхьаболчара мустахьаб ду аьлла и ният, الجهر بها бохург ду. То есть и ният чӀогӀа алар. Ас ният до диъ ракаӀат фарз ламаз, ас ният до хьенан динарг бохуш, и ният дар, иза джахр. Цхьаболчу Ӏеламнаха мустахьаб лаьрра иза боху. واستدلوا بأن النبي عليه الصلاة والسلام قال في حجة الوداع. Цара далил далийна шайна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏадикера хьаьжжехь, хьаьж дечу хенахь цо аьллера аьлла: «لبيك عمرة وحجا», аьлла. Элчано и аьлла: «لبيك عمرة وحجا», аьлла. فيقاس غير الحج على الحج. ХӀинца Элчано иштта ма аьллий боху: «لبيك عمرة وحجا», аьлла, я АллахӀ, хьан дуьхьа Ӏумрат, хьаьж до аьлла. ХӀинца цу хьаьжах тардеш, цунна тӀе къияс деш ду боху хьаьж доцург, то есть ламаз, марха. ولكن الأكثر من العلماء على عدم الجهر بها. Делахь дукха болу Ӏелам наха и ният маттаца гучудаккха дезаш дац боху. بل ذكر ابن القيم أن التلفظ بها بدعة. Мелхо Ибн Къаййимса и иштта произнести, произношение яр и алар, ният деш шайна маттехула алар, иза бидӀат ду боху. Иза бидӀат ду боху. Бухахь сноскан тӀехь иштта Ибн Къаййим, Ибн Таймия дешнаш хьадаккха ду цо. وأما ما استدلوا به من إحرام النبي صلى الله عليه وسلم فيقال. Амма цара шайна далил далийна дерг, «لبيك عمرة وحجا», аьлла, Элчано аьлла долу. فيقال, цунна жоп луш олу: «إن هذا ليس تلفظا بالنية». И ниятан произношение яц цигахь аьлларг. «وإنما هو إظهار لشعيرة وهي التلبية». И мелхо и Ӏибадат гучудаккхар ду иза. Иза талбия олу цунах. ففرق بين النية وبين التلبية التي هي شعيرة النسك. Йоккха разница ниятний, ша и Ӏибадатний юккъахь. Ша и талбия, ша и, иза цхьа Ӏибадатах цхьа дакъа ду иза. ШаӀиратун олу-кх вай цунах, Ӏибадатах цхьа дакъа ду-кх иза. Цундела отдельно ният дац цигахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг. И ша и талбия цхьа шаӀира, цхьа обряд ю иза. Хьаж дечу хенахь олуш. «لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك». И тайпа олуш ду иза. Иштта жоп делла цара. فالتلبية ذكر وارد في أول العبادة وهي غير النية. Талбия, и обряд, масалан, цигахь йолу, и «لبيك اللهم» или «لبيك حجا وعمرة» алар, иза Ӏибадат дуьххьара деана ду иза боху. وهي غير النية, ният дац иза. فهو ينوي ثم يلبي. Цо ният хуьлу, цул тӀаьхьа «لبيك» олу цо. كما أنه في الصلاة ينوي ثم يكبر. Ламазехь стага дӀахӀуттучу хенахь ният хуьлуьйтий, цул тӀаьхьа ма олий цо «Аллаху акбар», такбир дала. Иштта и бохург ду иза боху цо. المسألة الرابعة. ДоьалгӀа долу масъалат. وقت النية. Ниятан хан маца ю? الأصل أن وقت النية يكون في أول العبادة. Основа иза ният хан Ӏибадат дуьххьара Ӏибадат дечу хенахь хуьлуш ю, مقارنا لها, цу Ӏибадатца хӀоьттина йолуш. ولو تقدمت النية على العمل بزمن يسير فلا بأس. Ният цхьа жимма хьалхадаларх, цхьа жимма йолчу ханна хьалхадаларх Ӏамалалла а хӀума дац иза. وأما بالنسبة للزكاة فيجوز تقديم النية قبل إعطائها. Амма закат хьокъехь, иза ният Ӏамалца хӀоьттина хила дезаш ду иза, элира цо, дукха хьолехь. Основа и ю. Жимма эца ният Ӏамал яллехьа цхьа жимма хьалхадаларх и ният хӀума дац боху цо. Цхьайолу Ӏамалш а хьахайо хӀинца, жимма, кхин а дуккха хьалха даккха мегаш и ният. Цунах закат ду, масалан. Ахьа закат дӀа а далле, хьан ният хила йиш ю. كما لو وكل إنسانا ونوى ذلك. Цхьаъ векал а вина и закат дӀадала, масалан. Иштта ахь ният дича. И хьан векал винчул закат дӀадалле дика хан эр ю кхин цунах. وأما بالنسبة للصوم فإن كان فرضا فيجب أن تكون النية من الليل. Амма нагахь санна мархаца доьзнарг, и марха нагахь санна хьо кхобуш валахь, фард марха и далахь, ният буьйсанна хила деза. ХӀора буса ният хила деза. ХӀора буса хила деза я шарахь, я бутт дӀаболабелча. Кхаба ният хилча, цхьа ният хилча, кхачам бу, бац иза, и разногласие йолуш ду. ويستثنى أمران. ХӀинца эцу юккъара ши исключение ю хӀинца марханца дерг. إذا لم يعلم بالوجوب إلا في النهار. Нагахь санна стагана ца хиъча, и марха ваджиб дуйла дийнахь бен. То есть фарз марха дуйла цунна ца хиъча, я и ваджиб дуй цунна ца хиъча. فيمسك, иза яа хӀума ярх юхакхетар ву иза, ولا يقضي على الصحيح. Сахьихь Ӏелимнехан чӀогӀа доьжна ду, даш тӀе кхобур дац цо боху, тӀе кхобур дац цо иза. وهو اختيار ابن تيمية, иза Ибн Таймия дош ду боху. واستدل بحديث سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال في يوم صوم عاشوراء. Цара далил далийна Саламат бин Аква, цуьнан дашца, элчано элира аьлла долу. Ӏашура дийнахь: «من كان لم يصم», ша марха ца кхаьбна хилларг, «فليصم», цо кхобийла марха. «ومن كان أكل», ша йиъна хилларг, яа хӀума йиъна хиллачо, «فليتم صيامه إلى الليل», буьйсанна кхаччалц шен марха кхобийла цо. ШолгӀаниг, шолгӀа исключение: «إذا كان الصيام متتابعا كرمضان». Нагахь санна марха тӀаьххьалха хуьлуш далахь, марха, фарз марха санна, Рамадан бутт санна. «فيكفي فيه نية واحدة أول الشهر». Цигахь кхачам бу цхьа ният хилча, бутт дӀаболалучу хенахь. Иза Ӏеламнехан разногласие йолуш вопрос ду. ХӀора буса хила деза, и цхьа ният кхачам бу. أما النفل, амма суннат долуш долу марха, فيصح من أي وقت. Муьлхха а хенахь и ният дича мегаш ду боху. بشرط, цхьана бехкамца, ألا يكون وقع في شيء من المفطرات. Цо шен марха дохош долу хӀуманга хӀума цо дина ца хилар. Амма яа хӀума йиъна делкъана кхидӀа сан ният ду бахар цунах гӀуллакх ца ло. То есть хьан марха дохош долу цхьа а бахьана даьлла а дац хьоьга. Масалан, вижинчуьра самавелла ахь делкъа хьайна. Я Ӏуьйранна яа хӀума а ца яа, я хи а ца мелла хӀума а ца дина кхахь, я марха дохош долу хӀума ца дина кхахь, я юкъаметтиг ца лелийна ахь хӀусамненца, масалан. Эцци эцу делкъа ламаз хан хилча, эцу делкъа хенера, кхидӀа хьайн ният хилийта йиш ю кхахь, суннат марха кхобучу хенахь. Буьйсанна хьан ца хиллехь. ودليل ذلك ما ورد في حديث عائشة رضي الله عنها قالت, цунна далил Ӏайшата дийцина далил, хьадис ду. دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم. Цхьана дийнахь элча ша волчу чу веара, فقال, цо элира: هل عندكم شيء؟ ХӀумма юй шуьгахь яа? فقلنا: لا, оха элира, яц аьлла. فقال, элчано элира: فإني إذن صائم, тӀаккха со марха кхобуш ву-кх. То есть, ну, дийнахь чу веана иза. Яа хӀума ца карийча, цул хьалха хӀумма йиъна а ца хилла, цул мелла а ца хилла. Яа хӀума яцахь, тӀаккха аса марха кхобу-кх аьлла цо. Цундела суннат мархи муьлххачу хенахь ният хила йиш ю. قال العلماء, Ӏеламнаха баха: ويكتب له أجر صيام يوم. Иштта цо муьлххачу хенахь ният хилий кхаьбча, цунна ял дӀаязйийр ю баха, де кхаьбча санна. لكنه ليس كمن نوى الصوم من الليل. Делахь буьйсанна дуьйниг шен ният динчух тера хир вац иза. وإنما يكون الأجر من وقت النية. Мелхо а цунна ял хир ю цо ният динчу хенахь. أما النفل المقيد, амма цхьа дихкина долуш долу суннат, كعرفة, Ӏарафа дийнца дихкина долу, масалан, وعاشوراء, Ӏашура дийнца дихкина долу суннат марха, فلا بد أن يكون من الليل. Цигахь дийнахь хилийтича кхачам бац баха цо. Цигахь буьйсанна хила деза ният. Буьйсанна дуьйниг кхана хьо хьалагӀоттур ваьлла, масалан. لأن الأجر فيها مترتب على الصوم للنهار بأكمله. ХӀунда аьлча цигахь яьккхина йолу йолаш, иза долу де кхаьбна волчу стаганна, цу тӀе йоьхна ю иза боху. ولا بد لاعتبار الصوم من النية. Цундела и марха лара ният хила деза. فإن لم ينو إلا في نهار اليوم, цо дийнахь бен цунна ният ца хиллехь, فإنه لا يكون له الأجر المرتب على صوم هذا اليوم. Цунна ял хир яц именно эцу дийнахь хила езаш йолу ял яра иза, Ӏашура де кхаьбна волу, Ӏарафат де кхаьбна волчу стагана хила езаш йолу ял хир яц цунна. Уьш марха кхабарна ял хир ю цунна, но именно и ял хир яц цунна. Цо дийнахь дуьйниг цхьа шен ният дина дӀакхаьбна. Буьйсанна дуьйниг шен кечам, иштта хӀума далахь, тӀаккха хир ю. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу, والحمد لله رب العالمين. ХӀара ялхолгӀа йолу مسألة الخامسة, то есть пхоьалгӀа долу масъала тӀехь сацор ю вай.